chwng tini kaisa press meet khlaikha. Bwskang 4 tarik district, Sipaijala district ni kaisa program tongo, charta division miliwi. A meeting jaga hwnkhe Pramod Nagar committee hall o wngnai. Hwnkhe abono twinai chwng tini oro press meet khlaikha. Hwnkhe oro phai sokjak tongo chini Pradip Babu, bo AGS, Youth Central Committee ni, tai biyang side tongo Priya Debbarma, bo hwnkhe Organizing Secretary, bo haino Youth Central ni Executive, tai ani yang yagra tongo Tekorja Jomonjoni Division ni Assistant Secretary, tai ang tongo Division ni President hisabe ang kok thai nangnai. Chwng oro bwskang program no twinai, chwng kwbang kok salaikha, kok salaimani bisingo chwng o kokno salaikha, program o jeno chwng kaham khe thangwi a program no chwng charwnai. Haini bagwi chwng Tekorja Jomonjoni Division ni press meet khaimani obono chwng 4 tarik meeting khainani bagwi. Hwnkhe tabuk ang kok sanani haino hai jora rwphinai chini Pradip Babuno, AGS Youth Central Executive ni, bo tabuk kok thai nangnai o press meet o. Puilano hambai chini Tripura hasteni joto chini takhuk tei bukhukno. Leke teibo hambai maro chini Tekorjola Jonmojoynagar Division ni President, chini borom gwnang Mohan Debbarma. Teibo hambai maro Youth IPFT Central Committee ni Organizing Secretary, chini takhuk Priyo. Tei hambai maro chini Tekorjola Jonmojoynagar Division ni Assistant Secretary, chini takhuk Tomal. Tei mo hai khe oro Executive, Division Committee ni joto Executive, borok borok simi baksa, bono belai khe hambai maro. Tei hambai maro omo hai kheno joto chini Tipraland no hamjaknai, chini party no support khlai tongnai chini takhuk tei bukhuk chwngno. Chwng bwskangni 4 tarik November 2025, sara Tripura gwnangwi protekta district o je division khopjaknai, a division rokno twinai, protekta district o no district wise kaisa program narakjak chini central IPFT ni torof theke. Mo hai kheno chwng chini Sipaijala district ni bisingo khopjaknai charta division tongo. O charta division o twinai chini program bwskangni 4 tarik hwnkhe Pramod Nagar Bazar Community Hall o, abo Bisramganj division ni under tei Bisramganj thana ni under o kwlaio. Boni bagwi ang koboknai joto chini district ni joto takhuk tei bukhuk chwngno, chwng bwskangni 4 tarik ni simi chwng haino hai chini IPFT ni je ekta no core demand, abo hwnkha khe Tipraland. Chwng saimano Tipraland manya hwnkha khe Tiprasa rokno ostitto chwng rokha khlai manya. Boni bagwi chwng haino hai jordar khlainai, chini demand no, chini manthai no chwng sanani bagwi, chini khorang no chwng tei waisa pal khe chwng tisanani bagwi chwng bwskang 4 tarik o program khlainani thangwi tongo. Boni bagwi ang koinai chini division ni tei chini district ni joto borok rokno, norok je mansak bike bai hwnkhe bo gari bai khlainai, chini program o phai manjaknani bagwi nong thani o ang kok kwcharo. Tei bini logi o obono ma sao, Tiprasa tabuk chwng jotesto sichanani jora, tei chwng thangsaknani jora. O jora o chwng kwbangma party, kwbangma regional party ba jani jani demand o tei chwng choli tongo. Chwng amorokno chwng jotono uansugwi chwng sothik babe sothik jagao chwng khlaiwi chini manthai obono, obo manya khe chwng chini ostitto rokha wngya hinwi chwng uansugwino chwng bwskangni program o chwng attend khlai laiyano. Tei ang obono koinai joto Tiprasa rokno, chwng khoroksa tei khoroksano chwng sejayawi, kaisa party tei kaisa party no chwng sejayawi, chwng jotono thangsa khlainai, chini manthaino chwng bahai khe manai, abono se chwng uansukthai khlaio. Party no chwng torjakyawi, bo omo hai party, bo tei kaisa party omo hai no chwng torjakyawi, Tiprasa ni je manthaino khe chwng sannani nango, chwng thangsa wngwi chini khorang khe ek khe thana nango. Chwng abono uansugwino chini bwskangni program, tei program o joto phai manjak di hinwi no ang kobogwi chini division ni torof theke tei chwng district ni torof theke kisa kokmung narwgwino ani o press meet khaimani orono narakha. Hambai.